Yes. Ah, danki ruman. Awor si ruman por kuminsá, ruman Pala. Ok. Bon rumannan, manera mi a bisa kaba ku misericordia di Dios ta permití nos ku un bia mas nos por ta den e estudio aki. Ayera mi ta malesa ku un un hòmber, un futbaler popular na Merka a muri na edat di 76 aña. Anto mi a sinta pensa, mi di mi mes ta 76 aña. Anto mi te ainda, un hòmber mesun edat a muri bai. Esei ta mustra nos e misericordia di Dios, ku ainda nos por ta den bon salú i nos por òf nos tin tempu ainda pa nos prepará nos mes pa shelu, forma e karakter, forma nos kustumbernan, forma nos manera di aktua den nos hogar, nos aktitut ku hende, ainda nos tin oportunidat kada dia un stap. It is one day at a time. Si Hesus mester bin awe, ta bo situashon di awe ta bai konta, no esun di ayera. E ta bon semper komo kristiannan atventista konsiente di nos posishon dilanti mundu i dilanti Dios. I esei ta yuda nos pa forma e karakter ku shelu ta aprobá. So e les di awe ta bai yuda nos pa dal un stap mas dilanti. Nos a studia e altar di brons, ta mustra nos of e altar di brons ta un sombra di e realidat ku ta haña den Kristu Hesus. E ta un sombra di un realidat ku nos ta haña den Kristu Hesus, ku a tuma nos huisio riba dje, i esun solamente e tin e poder pa por endura e kandela di Dios su santidat. Kristu so por a soportá e krus i no a wòrdu konsumí dor di e kandela di Dios su rabia kontra piká. Dios su rabia kontra piká ta inmenso. I e kandela di su rabia ta destruktoso. I Hesus ta e úniko ku por a soportá e krus sin wòrdu konsumí dor di e kandela di Dios su rabia i Dios su huisio dibino. Ta kosnan ku nos mester tin koloká den nos mente pa nos por realisá nos posishon dilanti Dios, pa nos no tume un manera leve. Pero Cristo a muri na nos lugá pa nos por skapa e rabia di Dios, e rabia òf e kandela di Dios su rabia kontra piká. Ta p'esei e altar di sakrifisio kimá òf e altar di bròns òf e altar di Señor òf e altar di Dios ta rekordá e adoradónan di nan piká. Tambe e ta rekordá nan ku mester tin. un puresa. Nan mester wòrdu purifiká pa por soportá e rabia di Dios kontra piká. E altar ta mustra nos dilanti òf e hendenan di Kristu ku lo bini. Anto den dje tur e rituonan di e sakrifisionan ta yega nan kulminashon den Hesus. Tur e kosnan rondó di e altar, riba e altar ku tur su artíkulonan di uso, ta haña nan kulminashon den Hesus. Ta Dios su santidat i su hustisia ta wòrdu demostrá riba e altar di brons. Pasobra na e altar ta e lugá ku piká ta wòrdu husgá i su kastigu ta wòrdu pagá. Piká ta wòrdu husgá dor di un matamentu di un lamchi inosente. Ta drama su sanger pa un pekador por wòrdu pordoná i wòrdu rekonsiliá ku Dios. Ta e santidat i hustisia di Dios ta wòrdu demostrá na e altar. I ta den mes un situashon nos ta awe, ainda e kosnan aki ta bibu na vigor, pero den e persona di Kristu Hesus. Pa nos no tuma Kristu Hesus djis pa ya Kristu Kristu a muri pa nos, nos ta papia ku boka, pero nos mester realisá e realidat ku ta eksistí den Hesus. E altar di brons ta habri e kaminda pa nos yega serka Dios i haña su miserikordia. Su santuario ta bibu ainda. Nada di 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 tantu mil aña pasá, e ta bibu ainda. I tur kos ku ta ku mishi ku e altar ta wòrdu hasi santu. Jesucristo ta e altar di brons. E muhé a mishi ku e e zon di Hesus su baña, el a wòrdu kurá. El a wòrdu kurá. El a bira un muhé santu i e mester sigui biba manera Hesus ta bisa, Bai i no peka mas. Pero dor di mishi ku Hesus, el a kuminsá un bida nobo, un bida santu den Kristu Hesus. Ta p'esei nos ta lesa den Promé Pedro dos binti kuater, Promé Pedro dos binti kuater, ku ta bisa, E mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, siendo morto pa piká, por a biba pa hustisia. Hesus a hasi tur e kosnan aki, mi rumannan, pa nos muri pa piká i biba pa hustisia. Pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Mayoria kristian no ta tuma e kosnan aki na serio. Te ainda tin sierto kosnan bo ta bo ta bo ta keda kòrda ku e tur e añanan ku mi ta den iglesia anto bo ta mira ku hopi bia nos no ta hasi ni un tiki esfuerso pa nos hiba un bida santu, ni un tiki esfuerso. Na Holanda bo ta bai misa, awaseru kai, hendenan ta bin ku nan paraplu, nan ta bota e paraplunan den un den un dilanti pa e kos pa e awa kore. Sali misa, nan bai ku ku bo palabra di paraplu bo na papiamentu. Nan bai kuné. Hende ta bai misa ku bo winterjas. Ora misa kaba, bo winterjas a desparsé. Trankilo den misa. Asina ku diferente kos tas di rumannan ku portmoni ku tur kos djis e ruman no no paga tino e no a ripara ku e persona banda di dje a bai bai anto bo ta pensa nos ta hasi esfuerso pa nos hiba un bida santu mi ta duna ehempelnan por ta bo bosnan mes eksperensia e kosnan aki. Kosnan ki no mester sosodé den un bida di atventista. Si, si, si bo ta hasi e tipo di kos esei ta mester ku no tin ni un tiki kombershon den bo bida. Un hermano a bisa ku mi pa fia 350 florin. Mi ta bisa ku e kos ei mi no ta hasi el, pasobra mi no ke amistad kibra. Ta p'esei mi no ta hasi el. E ta kibra amistad. El a krusifiká mi tur kaminda pa mi djis motibu ku mi no a fia 350. Ta ehèmpel mi ta duna. Anto el a bai seka un otro bròder, amigu di mi, nos tabata na Kòrsou huntu tambe, nos tabata na Holanda e tempu ei, fia e 350 na e bròder. E bròder su kasá a muri, e no a paga e 350. E tata tambe kuminsá bira malu, el a manda su yu muhé pa bai serka e hermana pa bai puntra e 350 florin. El a kore ku e yu, bisa e yu, Mi fia sèn serka bo. E tata tambe muri. Te awe. Anto nos ta kere ku e kosnan aki no ta skibi den buki di shelu. Nos ta bin misa normal, nos ta partisipá den sabatskol normal, nos ta papia di Hesus normal, sin pensa e echo ku bo a hasi un kos asina. E persona muri, bo no por drecha mas, pero a lo menos bo tin un tiki konsenshi komo ruman bo ta duna e yu muhé. El a kore ku e yu muhé. Mi fia semper serka bo. Asina ku nos por anto bo ta puntra bo mes e kosnan simpel aki un atventista mester por dominá su mes pa no hasi tipo di piká. Pa nos ta morto pa piká, rumannan, ta un lucha grandi. I mi ta pidi Dios tur dia, no mester tin un hende ni na Kòrsou, ni na Holanda, ni na Surinam ku mester por bisa ku ey brother Fala Smith tal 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 kos. Hasta ora mi ta chikí, mi ta homber chikí, mi tata ta yu panaderia ta bende pan. Dies florin ku ku dies plaka. Anto mainta ora mi ta bai skol mi tabata hòrta dies plaka, hòrta dies djis pa mi kumpra kos. Asina nos tabata hasi ora nos ta yòn. Pero un pastor a bin na Kòrsou, mi a bira grandi te bin traha na Kòrsou. Anto e pastor a duna un mensahe di kuantu piká nos sabi ku nos a hasi, pero nos no a drecha. Pero nos tabata konsiente ku nos a hasi piká. Anto e kos a dal mi, e mi tabata hòrta e dies plaka, dies sèn, sinku sèn, tiki, kada bes un tiki mi no sa kuantu. E kos a tene mi bezig. Mi ruman mi m'a traha un plan pa mi manda sèn serka mi tata. 350 florin antiano ku tabata na Surinam hopi mas sèn. M'a skibi mi tata un karta, m'a bisa mi tata, ora mi ta yòn tal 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 kos m'a hasi, m'a hòrta e sèn. I Señor a papia ku mi kurason i mi ta ofresé mi diskulpa ku m'a hasi e kosnan pasobra e tabata malu. Mi tabata hasi den skondí sabiendo ku e ta malu. Pero Tata, aki mi ta manda tantu sèn pa bo, mi ta paga bo bèk di tur e depchinan, e dies plakanan ku m'a hòrta di tur e añanan nos tabata yòn. M'a duna e eksperensia aki den un testimonio dilanti misa. Tin ruman bisa mi ku e ta ko'i kens, ta fo'i tempu bo ta yòn, dikon dikon ta awor bo ta bai. Esei ta men ku pa nan e no ta nada, pero ami sí e tabata wòrdu. Hopi hende no ta kontentu, pero mi sa ku nan no ta kontentu pasobra mi a dal duru. Pero semper nos ke defendé nos mes. Mi ta duna e ehèmpel rumannan djis pa nos por sinta pensa por ta nos tin kos den nos mente ku nos hasi den pasado, nos a fia sèn, nos ta hasi kualke kos, nunka nos no a drecha pens'é ku bon. Pasobra den buki di shelu nada no ta skapa wowo di Dios. Hende no ta sinti bon ku e kosnan ei. Ya e persona a muri kaba. Si e persona a muri kaba, duna Dios e den un ofrenda. Duna Dios den kualke kos. Señor, mi ta duna abo, mi no por a paga e persona, el a muri kaba, pero mi ta duna esei na bo trabou. Ta kos serio, mi ruman, kos serio. Pasobra tempu ta sera i nos mester bira konsiente ku nos rèkòrt mester ta limpi den shelu. Mi ta konta e kosnan aki djis pa kòrda pasobra el a pasa mi den mi bida tambe. Nos tur ta hende. Piká ta reina den nos. Pero Dios ke pa ora nos aksept'é lo nos bira morto pa piká i biba pa hustisia. Pasobra pa medio di su heridanan nos a wòrdu kurá. E kachunan di e altar, ku nos a papia tambe di siman, pero mi ta ripití, ta simbolisá e gloria i poder di salbacion. I nos a lesa esaki den Salmo 18, versículo 2, Señor ta mi baranca, mi forti, mi libertador, mi baranca den ken mi ta tuma refugio, mi escudo, e cachu di mi salbacion, mi toren haltu. Rumannan, cuantu cos Dios ta pa nos! Ora bo ta lesa e cosnan aki, e ta e ta traha den bo. E ta traha den bo, e ta obra den bo, e poder di e e e e evangelio ta kuminsá obra den bo bida. Pa kibra e forsa di piká, e poder di piká ta wòrdu kibrá dor di e lus ku ta sali for di e Palabra di Dios, e lus ku ta sali for di e santuario. Sabiendo ku Hesus ta mi altar, mi kachu, mi eskudo, mi libertador, mi baranka, mi ta konfia. Dikon mi mi mester bai hasi kosnan asina? Di dikon mester hòrta kos den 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 sierto lugarnan unda nos ta bai kumpra kos? Na Holanda ta pasa hopi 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 kosnan tristu. Bo na misa mes bo kos no ta no ta veilig, bo tin ku paga tinu, pero ta ruman ta rondó di bo. So Hesus ta Hesus ta nos poder, Dios ta nos poder di salbacion, nos gloria, nos baranca, nos libertador, nos refugio, nos escudo, e cacho di mi salbacion, mi toren haltu. Ora e pica no por domina nos. Ounke ainda e ta den e hende bieu, pero ta p'esei nos a bira un kriatura nobo. Pero nos mester traha mas serio pa edifiká e naturalesa nobo ku Dios a hinka den nos. Israel tabata konsiente di e kachu. Pasobra ora nan ta tin fiesta, den Salmo 118, 27 nos ta lesa, den Salmo 18, 27, Señor ta Dios, el a hasi su lus bria riba nos. Anto nan ta kanta, Mara e sakrifisionan ku kabuya na e kachunan di e altar. Pasobra ta einan ta e poder di salbashon, e gloria di salbashon. Einan bo tin ku kologa bo sakrifisionan. Israel ta tin e lus, pero lastimamente hopi di nan no a biba segun e lus. E mesun situacion nos lo tin, mundu ta bai sera ku e mesun kondishon, pero ami ku bo mester sòru mi rumannan. I nos no tin tempu di wak rumannan mas. Ami tin ku disidí pa mi mes unda mi ta pará. Permití pa e lus di Dios bria riba nos. Su lus ta bria riba nos ku nos no ta kana den skuridat, pero nos ta kana den lus. Tur nos aktitutnan ta den e lus i nos no tin miedu. Laga e ta den e lus. No wòri ku hende papia malu ku bo. No wòri ku bo. Mas bo ta lucha pa bo hiba un bida viktorioso dilanti Dios, ruman, mas Satanas ta bai ataká. Hende semper lo haña algu. Pero tin sierto kosnan no mester haña den bo. Mi a kòrda semper mi tata tabata bisa nos, Ora bo hasi un kos, e ta yama bo. Mi a bisa bo tene ki, mi a siña bos na tur ora, laga bo si ta si, bo no ta no. Ok? Bo a hasi tal kos? Ta bo a hasi el? Te einan bo ta pará, ta sí òf no? Anto dor di e kos ei, bo a krese ku e kos ei den bo pensamentunan pa no no gaña hende. Pidi Dios tur ora, ounke bo sa ku e kos ki mi ta hasi e ta bai kosta mi algu, Señor ta mi baranka, e ta bai yuda mi. Pero mi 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 no ke konkel den e kos aki. Mi no ke konkel. Mi no ke hasi kosnan impuru. Esei asina nos tin ku desaroyá nos bida kristian. Laga e lus bria den nos. Ta p'esei nos ta studia. Pasobra sin e lus aki, rumannan, nos lo ta pió. Gradisí Dios unda bo ta para awe. I nos ta sigui desaroyá. Nos no por, nos no por stòp den desaroyo. Nos no por stòp den desaroyo. Nos tin ku sigui. Oké? Nos a bisa kaba ku e kachunan ta e poder i gloria pa salbacion. Satanas semper ta copia cosnan di Dios, anto tenta Israel pa Israel bai traha otro altarnan cu cachunan na Bet-El i na Dan. Pa e diosnan falsu. Kon ta posibel nos no sa pero e ta para skibi? Bandoná e Dios di shelu, bai tras di e diosnan di e paganonan i bai traha e mesun altar ku kachu. Pero nos a lesa den Amos 3, 14. Kiko Dios ta bisa? Pasobra riba e dia ku mi kastigá Israel pa su transgresionnan, e ta bisa, Lo mi kastigá e altarnan tambe na Bèt-èl. E kachunan di e altar lo wòrdu kòrtá kita afó. Dios ta bisa, Mi ta kastigá e altar. I e kachunan ta wòrdu kòrtá kita afó, i nan lo bai abou na suela. Mesun situashon nos tin awendia. Satanas semper ku su kachunan bo ta mira mustra hendenan. Nos tur sa, nos ta mir'é. Tur kos nan mester mustra e kachunan. Tur e hendenan di Hollywood, tur ta mustra e kachunan ku nan dede òf nan ta bisti un kos òf e kachunan. Dios ta bisa, Mi ta kòrta kita nan tur afó. Den e dianan di Amos, Israel a apostatá i traha e diosnan falsu. Pero Dios ta bisa, Mi ta bai husga nan idolatria. I di un dia mi ta bai kastigá Israel pa su pikánan. Israel no t'ei mas, pero Israel spiritual t'ei. Ami i ku bo ta pertenesé na e Israel spiritual. Si nos tin ídolonan den nos bida, Dios ta bisa e ta bai basha nan abou. Lo e kastigá nos, destruí e altarnan ku nos a edifiká den nos bida. Pero rumannan, nos tin un preparashon serio pa hasi pa topa pronto ku Hesus. Pasobra nos ta sinti ku e kos aki Lo no dura hopi aña mas. No lo dura hopi aña mas. So awor nos tin tempu pa prepará. Ainda Dios tin misericordia ku nos ta na bida, ku nos por studia su palabra, e lus por bria riba nos, asina ku nos por dediká nos bida. Nos ta kana den hustisia, un bida santu dilanti Dios. Anto, nos, nos a studia un otro ehempel tambe di Salomo, Salomon, den Promé Reyes 1, 50 te 53. Nos tabata, nos a studia tokante di Adonias. Adonias tabata un hòmber e ta tin miedu di rei Sálomon. Anto e ora ei nan a bai konta Sálomon. Sálomon, awor nan a konta Sálomon, bisando, Mira, Adonias tin miedu di rei Sálomon, pasobra ata el a kue e kachunan di e altar ten'é, bisando, Laga Rei Sálomon hurá mi awe ku e lo no mata su sirbidó ku spada. E hòmber ki kore pa su bida, i pa salba su bida, el a kore bai na e altar ku e kachunan ten'é. Hermano, esaki ta lèsnan ku si nos no dediká tempu, nos no lo siña nan. Iglesia, iglesia no tin interes den estudionan. El a bai kue e kachunan di altar tene. E di laga rei hura mi ku lo e no mata mi. Salomo ta un representante di Dios den e e parti aki. Versíkulo 52 ta bisa, I Salomon a bisa, Si e kier ta un hòmber digno, Ni un drachi di su kabei lo kai abou na suela, ma si haña maldat den dje, e lo muri. Ta un lès Dios ta duna nos akinan. Si nos no bira kristiannan digno pa kana dilanti Dios, nos lo bai muri, nos lo muri. Pero si bo, e ta bisa, si bo ke ta un hòmber digno, ni un drachi di su kabei lo kai na suela. Si nos kana digno dilanti di Señor, mi rumannan, no tin miedu di huisio. Meskos ku Daniel su amigu den kandela, pero ni ni un drachi di nan kabei a kima den kandela. E mesun historia Salomo ta ripití. Ni un drachi di su kabei lo kai na suela. Pero si haña maldat den dje, lo e muri. Pero hòmber di sa ku el a hasi kos robes, pero el a tene duru na e altar, na e kachu di e altar. Pa e por skapa destrukshon. Versíkulo 53 ta bisa, Asina rei Salomo a manda, manda nan bahe for di e altar. E hòmber a bin, el a tira su kurpa abou ku su kara te na suela dilanti di rei Sálomon. I Sálomon a bis'é, Bai bo kas. El a baha su mes, el a humiliá su mes. Loke nos tin ku hasi dilanti nos Señor Kristu Hesus, humiliá nos mes, baha dilanti di dje. Tur dia den nos orashonnan, den nos petishonnan. Misericordia, Señor, misericordia, tene misericordia di mi. Tur dia. Mester bira un costumber di corda riba e miserikòrdia di Dios. Anto e destrukshon, Beibel ta bisa nos, e destrukshon di Israel lo ta teribel. Nan no lo skapa e huisio di Dios. Nan no lo haña asilo serka Dios. Nan bida lo no wòrdu skapá dilanti Dios. E huisio lo lo toka nan hopi fuerte. Den versíkulo diesinku di Amos tres, 35 e ta bisa, Tambe lo mi basha e kas di wenter abou huntu ku e kas di zomer, e kasnan di efor, e kasnan di oro ku nan tin den e mundu ki si si bo mira programa di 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 Dubai, bo mira Saudi Arabia, hendenan ta den luho, den oro nan ta biba, den zilver. Nada no falta nan. E sternan di Hollywood wak nan kasnan. Pero Dios a bisa, Lo mi basha e kas di winter huntu ku e kas di zomer, e kasnan di ivor, e kasnan di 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 oro, e kasnan di zilver, e kasnan grandi, tur lo yega na nan fin. Esei ta warda e mundu aki. Mesun huisio lo kai, mas pisá, pasobra esaki lo wòrdu destruí pa semper. Laga nan tene duru na e kachunan ku Satanas ta ofresé nan. E kachunan aki di Satanas lo no por salba nan. Nan lo no skapa. Tur nan kos material ku nan a montoná lo no skapa nan for di e huisio di Dios. E mundu aki lo wòrdu destruí, mi rumannan. Anto nos ta meimei di e mundu aki. Pero den versíkulo 12, Señor tin un palabranan di konsuelo pa nos. Den den Amos 3, 12, meskos ku un wardadó di karné ta salba un par di pia òf pida di un orea for di boka di leon, Asina e yunan di Israel ku ta biba na Samaria lo wòrdu salbá ku rant di un kama i den Damasko den un sofá i un klechi pa pa tapa sofá. Sekemen di un situashon pober nan lo ta, hopi pober. Pero e di meskos ku un wardadó di karné ta salba un par di pia òf un pida di un orea for di boka di un leon, asina Israel lo wòrdu salbá. So, rumannan, mundu ta tembla awor. Hende tin ansia di e kosnan ku ta sosodé, e plan ku tin. ku Satanas tin pa e mundu aki. Pero aki nos tin nos konsuelo. Dios lo salba nos. E remanente lo sobrebibí den un estado pober, pero nan lo sobrebibí. Mi sa ku un ruman por lesa e vishon di Hermana White. ku el a mira e pueblo adventista riba un kaminda bai shelu. E kaminda ta bai steil ariba. Pero mas nan ta yega e stat, e kaminda ta bira smal. Mas nan ta yega na e stat, e kaminda ta bira mas smal. Hopi kos nan mester laga atras, pasobra e kaminda ta dje smal ei ku nan por kana. I tin dado momento e kaminda a bira asina smal ku asta nan paña na nan kurpa mester wòrdu kitá pa nan por pasa drenta den e reino di shelu. Mi no a lubida e e plachi ei nunka den mi kabes, den mi mente. Ora nos muri, úniko kos ku nan ta dera nos ta ku paña na nos kurpa. Pero tantu aña hendenan muri kaba nada sobra di kurpa, nada a sobra di di paña. So mi ta komprendé kiko hermano White ta bira. Asta e paña na nan kurpa nan mester a kita pa por pasa den e porta smal drenta shelu. Ora nos lo lanta, nos lo lanta sin e pañanan, pero nos ta lo bolbe rondoná ku e lus ku tabata rondoná Adam i Eva ora Dios a krea nan. Ta ora nan peka, nan a mira ku nan ta sunú. Pero promé esei, un lus tabata rondoná nan. Anto ora Hesus lo lanta nos for di nos graf, mi rumannan, ta un lus ta bolbe rondoná nos. Nada di, nada di mundu lo ta na nos kurpa. Esta dushi, no? Pa nos por meditá riba e kosnan aki i sabi kon sigur nos salbashon ta. Dios ta nos kachu di salbashon, nos poder pa salbashon. E ta poderoso pa salba nos for di e e e poder di piká i e garanan di Satanas. Pero kiko ta nos esfuerso pa kooperá huntu kuné? Esei ta hopi importante. Oké. Nos ta bai den e parti nobo. M'a ripití un tiki, rumannan. Ta bon pa ripití. Esta mester zink den nos mente, zink den nos kurason, pa nan keda bibu ku nos. E ta duna forsa pa nos por resistí e e e e inklinashonnan di piká ku nos tin den nos kurpa. Nos ta tin e inklinashon pa hasi por robes, pa peka, pero e poder di e lus di salbashon ta sufisiente pa resistí e podernan ei. Laga nos ban den e studio di nobo. Nos ta lesa den Éxodo 20, versíkulo 26. Awor mi ta bai pidi rumannan pa lesa. Éxodo 20, 26. Dios ta bisa nos tur kos ku no ta akseptabel p'e i laga nos tuma e kos ei serio. Tin kosnan ku no ta akseptabel bou di niun sirkunstansia. E ta bisa, e ta bisa bon kla, bo sakrifisio mester ta kompleto, no bin ku un un bestia ku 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 problema. Pasobra e saserdote ta investigá e bestia promé ku nan mat'é. E no mester tin niun, niun falta, tur kos mester ta perfekto. Asina, si nos buta nos mes riba e altar di Dios, Dios ke pa tur kos ta perfekto. So, laga nos lesa un, bai un tiki mas den e estudio. Éxodo 20, versíkulo 26. Ta ken por lesa pa mi? E ta bisa, No subi bai na mi altar pa medio di trapi, pa bo sunú no keda eksponí riba dje. Ok, e tekst ei nos ta lesa, ai, ta p'esei nos no ta kibra kabes ku santuario. Ta ki mi tin ku hasi ku e tekst aki? Hende ta pensa. E ta bisa, No subi na mi altar pa medio di trapi. Pasobra e altar tabata haltu, grandi, esun mas grandi den den santuario. No bai buta trapi pa subi, pa bo sunu no keda eksponí riba dje. Kiko ta e les ei, rumannan, ku Dios ke siña nos? Mi ta lesa promé na ingles. It is not enough that the offering be made with a pure motive. It must be offered in a pure and reverent manner. E no ta sufisiente ku nos sakrifisionan ta wòrdu hasí ku motibunan puru. Pero e mester wòrdu ofresé na un manera puru i reverente. I hopi bia bo ta tende e excuse, rumannan, Dios, Dios, Dios ta wak kurason, Dios ta wak kurason, Dios ta mira mi kurason. Si mi kurason ta bon, anto tur kos ta bon. Wel, for di awe, laga nos kambia e pensamentu ei. No ta sufisiente pa nos trese nos sakrifisionan ku motibunan puru. Pero bo sakrifisionan mester wòrdu ofresé na un manera puru i reverente. Tur kos ku nos ta hasi, mi rumannan, pa Dios. Si bo tin un trabou den iglesia, bo tin un trabou na unda, nan a puntra bo pa bo bo por partisipá den e grupo di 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 trompèt. Ta tur ta trabou di Dios. Tur ta trabou di Dios. Anto ora bo tum'é, hopi bia nos ta tum'é ku un kurason puru, nos ke traha pa Señor, pero e ta bisa ku e manera ku bo ta bai hasié tambe ta konta. Pasobra e sakrifisio mester wòrdu ofresé na un manera puru i referente. Laga nos lesa Promé Korintio dieskuater vèrsikulo kuarenta. Den e tèkstnan aki nos ta komprendé esun di Éksodo. Satanas ta sabí, rumannan, no wòri, no wòri ku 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 santuario, koinan ta pa nos. Pero pa nos ku a studia santuario, mi ruman, niun hende por bin bisa nos e kos ei. Ok, versíkulo 40. Promé Korintio 14, 40. Tin un lesadó? Um, awel, mi ta, mi ta lesa e ora ei. Ma laga tur kos sosodé korektamente i na un manera ordená. Ora ta bisa nos laga tur kos sosodé korektamente. I pia nos ta lesa pasa riba e palabranan korektamente. P'esei ke men akseptabel pa Dios. Ku un motibu puru, pero na un manera puru i na un manera reverente. No bai para da ku hende por mira sierto parti di bo kurpa dilanti iglesia. Si Hesus no, Dios no akseptá den tempu di e santuario, no lo aksept'é awe keriendo ku ta moda. Paña strak strak na nos kurpa. Anto kortiku tambe ku ku kada be nos tin ku ranka. El a pasa un par di bia ku nos a bai misa, aki na Kòrsou bai misa, kuartu pasá e nuebe, mitad di dies nos ta para ainda pafó ta warda. Awor tur hende ta puntra kiko pasa, no tin misa awe? Porta ta sera. E persona ku mester habri ta lat. Ku hende nos mester para pafó. Awor habri porta. Pero ainda kos no por kuminsá pasobra lider di sabatskol tampoko no a yega ainda. Anto bo ta puntra mi mes, ta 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 kiko ta nos problema? Kon nos ta traha hasi e trabou di Señor? Awor te kore yega, ofresé diskulpa, kiko, kiko, kiko. Rumannan, no tuma e kosnan ei leve. Si bo tuma un trabou, dediká bo mes. Hende hòmbernan ku ta ku ta ku ta sirbi na e aparatonan, no warda ora misa ta yen hende, awor nos ta para, halo, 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 testing, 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 halo, halo. Un manera, esei ta un manera referente. Anto e ta parse bo papia di kuné, ta ta zeur bo ta zeur. Pero nos no ta mira mas. Promé ku hende drenta misa tur aparato mester ta kla. Den den santuario un saserdote mester por base e tipo di konai. Tur kos tabata bai na òrdu, tur artíkulonan di uso mester a wòrdu trata un manera, mester bota na un kaminda, e manera ku nan ta saka e shinishi, e manera ku nan ta limpia e, tur kos mester bai na òrdu. Korektamente un manera ordená den tur kos. Anto kuminsá den bo famia. Kuminsá hasi kosnan einan ordená i korektamente. Si bo tin e aya, bo ta bai misa kuné. Pero ora bo no tin e na kas, te esei nos ta mira na misa. No laga nos gaña nos mes. Tuma kosnan di Dios serio, pasobra no warda e momentonan pa bo haña pa bo tende bai min konosé bo. Señor, mi hasi tal kos, mi hasi, bai min konosé bo. Rumannan, lo ta un kos duru. Pero ya, nos, nos tin tempu pa drecha kos. Dios ta wak e karakter, pero tambe Dios ta demandá ku e karakter mester match ku bo kondukta. God looks at character, but he demands also that character be matched by conduct. Dios ta wak e karakter, Dios ta wak mi korazon, pero Dios ta demanda tambe ku e karakter match ku bo kondukta. Esei ta hasi nos un kristian. E ta bisa, Si bo por skibi esaki, bo por skibié. Kondukta apropiado. Bisti apropiado. Aktitut apropiado ta di importansha vital pa adorashon di Dios. Laga nos kòrda e kos aki. Kondukta apropiado, bisti apropiado, aktitut apropiado ta di importansha vital pa adorashon di Dios. Awe, awe nos no ta haña en, nos no ta haña ta, ta importante pa splika iglesia e kosnan aki. Pa tene un predikashi òf un estudio pa train iglesia den e, e konosementu aki. Nos ta evitá, pasobra nos mes ta asina. I dor di nos mes ta asina, nos ta evitá di bai papia dilanti iglesia, pa esun di bo no sali bira kla. Rumannan, nos ta nos ta tene na kachunan ku no por salba nos. Dios ta kòrta, kòrta nan kita afó. Kondukta apropiado, bistí apropiado, aktitut apropiado ta di importansha vital pa e adorashon di Dios. Laga nos lesa e buki Eklesiastes sinku, versíkulo unu i dos. Ma nos ta studia pa drecha nos bida. Nos no ta studia djis pa studia, pa haña konosementu, pero pa drecha nos bida. Kristu ta serka di bini, nos no por permití wega mas. Kos tin ku bira serio. Pasobra dia bo sera bo wowo, bo no por kambia nada mas. Eklesiastes 5, versíkulo 1 i 2. E ta bisa, Warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios, i hala serka pa skucha en bes di ofresé e sakrifisio di bobonan, pasobra nan no sa ku ta malu nan ta hasi. No sea purá pa papia, ni laga bo kurason ta lihé pa menshoná un asuntu den e presensia di Dios, pasobra Dios ta den shelu i abo ta riba tera. P'esei, laga bo palabranan ta poko. Rumannan, esakinan ta tekstnan serio. Number unu, warda bo pasonan ora bo ta bai na e kas di Dios. Nos ta bin bek riba dje. Number dos, hala serka pa skucha en bes di ofresé e sakrifisio di bobonan, pasobra nan no sa ku ta malu nan ta hasi. Nan no ta konsiente ku ta malu nan ta hasi. Ta loke nos a kaba di papia, e kondukta apropiado ku bistí apropiado, aktitut apropiado ku Dios ta demandá. Sakrifisio di bobonan. Pasobra nan no sa òf nan no ta konsiente ku nan ta hasi malu. Anto esnan ku no ta hasi esfuerso pa siña iglesia tambe tin parti den e pikánan aki. Tambe Dios ta bai tene nan na kuenta. Pasobra nos no a eduká e pueblo pa nan ta hende sabí, nan bin ku sakrifisionan sabí i no sakrifisionan di bobonan. No sea purá pa papia. Amen. Esei nos adventista por masha bon. Papia den klas di sabatskol, papia, papia. No sea purá pa papia, ni laga bo kurason talia pa menshoná un asuntu den presensa di Dios, pasobra Dios ta den shelu, abo ta riba tera. P'esei laga bo palabranan ta poko. Awor, laga nos bai wak un tiki mas serka. Kon bo tin ku warda bo pasonan? Un hende ku ta lesa e tekstnan ariba riba bo ta kere ku ora mi ta bai misa, mi pasonan ta bai misa, mi tin ku warda mi pasonan ora mi ta bai misa. Si ta esei nos ta pensa, nos nos ta kibuká. Laga nos lesa Salmo 119, versíkulo 101. Salmo 119, versíkulo 101. Kiko mi ta komprendé bou di warda bo pasonan? Mi bida ta kontinuamente na peliger, tòg mi no ta lubidá bo lei. Salmo 119, versíkulo 101. Oh, mi a hasi fout. Salmo 119, versíkulo 101. Mi a detené mi pianan for di tur mal kaminda, pa mi por warda bo palabra. Ok. Mi a detené mi pianan for di tur kaminda mal. Te esei ta warda bo pasonan. For di tur kaminda malu. Hopi bia nos no ta konsiente kiki malu nos ta hasi den iglesia ku otro. E kosnan falsu. Tempu mi ta kòrda ku tempu di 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 nombramentu. Tempu di nombramentu semper iglesia ta den e tempu ei mi no sa kon awor ta den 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 un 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 ta onrustig. Pasobra lo mi lo mi keda ansiano atrobe, lo mi keda lider atrobe. Ma kòrda rumannan, rumannan ta bai seka otro ruman ku ta den komité di nombramentu. Ta bai puntra nan pa yama su nòmber pa promé ansiano. Ta kosnan ku mi a hasi make persoonlijk mee. I nos no ta mira kon nan. Tur sorte di kos nos ta hasi pa honor di nos mes. Papia hopi ta pasé e ta por nada e tekst ta bisa nos no sea purá pa papia. Detené bo pia for di tur kaminda malu pa mi warda bo palabra. Sei ke men no hasi kosnan ku ta stroba bo pa warda e palabranan di Dios. Bo ta kristian si òf no? Bo tin kristian meimei. Bo ta kristian, bo ta mester ta kristian den tur kos, den tur bo bida, pero e úniko manera ku mi ta ora mi ta studia, mi ta mi ta bira konsiente di mi kondishon. Mi ta bira konsiente di mi kondishon. Anto ora bo ta papia e palabra ku otro, e ta drenta mas den bo. Bo ta pidi Señor, Señor, yuda mi pa tok loke mi siña otro pa mi mes por kumpli kuné den mi bida. Ta p'esei Pablo ta bisa, Pa mi no trese otro evangelio, anto mi mes bai pèrdí. No bin tene estudio na Zoom pa rumannan, anto mi mes bai pèrdí. So, bo ta mira, e palabra ta pa nos tur, pero nos no mester tin miedu di yama e kosnan na nan nomber. Esei juist ta yuda nos pa nos bira fuerte. Bo ta bira konsiente di bo bida spiritual. Laga nos lesa Génesis diesshete versíkulo unu. Génesis diesshete versíkulo unu. Génesis diesshete versíkulo unu. I e ta bisa, Awor tempu ku Abraham tabata tin nobenta i nuebe aña, Señor a paresé na Abraham, Abram, i bis'é, Mi ta Dios Todopoderoso, kana mi dilanti i sea perfekto. Ok, mi ta Dios Todopoderoso. Te ainda Dios ta Todopoderoso. Te awe. Anto kiko Dios tabata eksigí di di Abraham? Kana mi dilanti i sea perfekto. Dios no ta eksigí ménos di nos. E no ta eksigí ménos di nos. Kana mi dilanti i sea perfekto. Esaki ta nos blanko. Esaki mester ta nos meta. Ta p'esei nos tin ku lucha. Bo sa Señor, Señor ke mira kuantu esfuerso nos ta hasi. E ke mira kuantu esfuerso nos ta hasi. I ora e mester pa pa sostené nos. E mester pa duna nos mas forsa. Su angelnan ta soportá nos, su Spiritu Santu ta obra den nos. Yuda nos ora nos ta resa pa hiba nos nos orashon mas perfekto dilanti Dios den lokual nos nos a resa. Esei bai ta bisa nos no sa kon pa resa, pero ta Spiritu Santu ta intermediá pa nos, mira e deseo di nos kurason, anto esei ta forma e e orashon p'e yega serka Dios manera esensia den e sanktuario. Na e altar di oro, esensia ta bai komo un oló dushi dilanti Dios. Asina nos orashon, formá dor di spiritu santu, ta yega na Dios komo un oló dushi. Pero rumannan, tur kos t'ei pa nos salbashon, tur kos t'ei. Laga nos djis lucha pa e parti ku nos tin, no laga nos skonde kos. No laga nos tap tap tapa sera nos wowo pa no mira. Stòp di hasi pantomina pasobra e no ta bai yuda. Nos mester mira nos realidat. T'esei Dios ke. Kana mi dilanti i sea perfekto. E sakrifisio di e bobonan. Sakrifisio di bobonan. E ta bisa nos kiko ta e sakrifisio di e bobonan. Dikon mi skerm ta bula di repente? Satanas, bai for di aki. E sakrifisio di e bobonan. E ta bisa, When would the evil when they enter not keeping their foot and not being ready to hear, their worship is a mere form. E ta bisa ku ora nos ta purá pa papia, nos ta lié pa menshoná kos. Nos palabranan ta hopi. Tur e kosnan ta hasi nos sakrifisio, sakrifisio di bobonan. Ta bisa warda bo pasonan ora bo ta bai na kas di Dios. Hala serka pa skucha. Si bo no ta hala serka pa skucha, e ta bisa nos bo ta un bobo. Bo ta, bo ta inosente, pero bo ta un bobo. No sea pura pa papia. No laga bo kurason talia pa menshoná kos. Laga bo palabranan ta poko. Tur e kosnan ei ta laga nos bira hende ku ta ofresé sakrifisionan bobo. Tur kos mester match. Hermano, nos tin ku mira e kondishon pa nos mira despues kon Dios so por yuda nos den e situashon aki. Nunka pèrdè kurashi. Nunka pèrdè kurashi. Señor t'ei pa yuda nos, pero nos tin ku wak. su manera di obra. Ora nos ta papia di tur e artíkulonan di uso, mi tin nan den un tèks den Éksodo 38 versíkulo 3. Pasobra tur e artíkulonan di uso ta wòrdu sanktifiká, ta wòrdu dediká. Tur, tur, tur. I laga nos lesa den Éksodo 38 e diferente artíkulonan di uso ku no ta parse importante, pero ku tabata importante pasobra kualkier di artíkulonan bo a usa ku no no manera referente por kosta un saserdote su bida. Éxodo 38 versíkulo 3. I el a traha tur e artíkulonan di uso di e altar, e hèmchinan, e skòpnan, e puncheronan, e fòrkinan i e weyanan pa kandela. El a traha tur su artíkulonan di uso di bròns. Ok, e ta papia aki e hèmchinan. Kiko ta e hèmchinan? Ta pa hunta e shinishi. Hunta e shinishi, anto e skòpnan ta pa buta e shinishi den un wea pa kandela. Esei ta e puncheronan. E skòpnan pa buta e shinishi den e wea pa kandela, sòri. Anto e puncheronan ta pa laba i limpia i trese sanger den e santuario. Esei ta e puncheronan. Anto bo tin e weanan pa kandela pa hiba e shinishi pafó di e kampamentu. Esei ta artíkulonan chikitu, pero no ménos importante. Tur tabata wòrdu sanktifiká. Tur tabata santu. So e henchinan pa hunta e shinishi, esei tambe mester wòrdu tratá ku rèspèt. E skòpnan pa buta shinishi den e weanan no kere ku skòp ta skòp, ora bo kaba bo ta benta benta e skòp bai aya banda. E pucheronan pa laba i limpia i trese sanger den santuario. Ku masha rèspèt e konan ki wòrdu tabata usa. E forkinan pa usa pa e karni di bestianan. N ta kaba ora bo kaba bo ta bende un banda. E weanan pa kandela pa hiba e shinishinan pafó di e kampa. Tur na òrdu. Asta e palunan ku mester wòrdu buta riba e alta pa kima, mester wòrdu buta den sierto forma. Keurig netjes. No ku ta para para di un distansha anto tira e palu den e kandela. Pero esei por kosta bida di e saserdote ku hasi un kos asina. Esei ta lès mi rumannan, ku tur kos ku bo a akseptá pa hasi, hasi ku dedikashon. Hasié ku dedikashon. Hermano Soto sa puntra mi pa hasi parti ki pa grupo trompet. I mi ta sinti mi tin ku hasi ku tur dedikashon. Prepará henter siman pa no ultimo esei ta bai fout, esei ta bai fout, esei ta bai fout. Nos ta hende tin bia kosnan por bula den otro òf un tèks por bai robes. Pero mi tin ku sòru pa e kos sosodé. Mi tin ku prepará pa e no sosodé. Pero si e sosodé, e por ta un sirkunstansia, e ora ei Dios por te por tene miserikordia ku bo òf ku mi. Pero mi tin ku hasi mi parti. So, kiko bo ta hasi, mi rumannan? Ki parti bo tin? Hasié ku dedikashon. Tambe tin un otro tekst ku nos ta bai lesa, Levítiko seis, diesdos. Levítiko seis, diesdos. Ma Moses a papia dilanti di Señor, bisando, Mira, e yunan di Israel Warda un no ratu, a warda un ratu. Levítiko seis, diesdos. No, ora mi ta robe, sorry. Esei ta hende nos ta. Esei a kaba bisa. Nos ta hasi nos best. Nos ta hasi nos best. Rumannan, pero danki Dios. Misericordia di Dios ta ei tur ora. Amen. I e kandela riba e altar mester keda sendí riba dje. E no mag paga. Ma Oké, esta oké, Oh. e kandela riba altar no mag di paga. E no mag di dia i anochi. Hende mester wòrdu por wòrdu rekonsiliá ku Dios kada momento. E kaminda mester habri pa rekonsiliashon. Ta p'esei e lus no mag di paga. E mester kima dia i anochi, representando e ekspiashon duradero. Ekspiashon duradero kada momento, kada sekondo ta kla. E misericordia di Dios kada momento, kada momento ta kla na fabor di e pekador. Aksepta, akseptashon serka Hesus kada momento tin oportunidat pa wòrdu akseptá. Ta p'esei e lus no tin mag di paga. Hermano, Satanas ta proba pa paga e lus den iglesia. E lus precioso ta wòrdu pagá, anto nos ta keda ku lus barata. Lus straño bo por bisa. Rumannan, ta amor di Dios, e amor di Dios t'esei ta e mensahe ku nos tin ku duna, e amor di Dios. Pero amor di Dios no ta konta pa un hende den piká, un hende ku no ke laga piká los, un hende ku no ke kambia su bida. E amor no por obra p'e. E amor ta pa esnan ku ta mira nan kondishon i ta yega serka Hesus, Yuda mi. Yuda mi, yuda mi den mi debilidatnan. Yuda mi den mi inkredulidatnan. Yuda mi den. Anto bo ta haña forsa, pasobra e ta yudansa so, pero e ta ofresé un poder pa bo por binti. Dia anochi mester tin e lus sende. Satanas a paga e lus di santuario. Paga e lus den iglesia pa santuario. Pasobra e sa. Pero danki Dios mi rumannan, Dios tin su manera pa obra. Si iglesia no ta hasi, Señor tin ku usa otro moda pa hasi. No ku nos ta bai lanta nos mes kosnan, e ta asuntu di lanta mes kosnan. Nos ke hasi e trabou. Nos ke hasi e trabou i nos ta hasi na e manera ku Dios a duna nos. Pero no tin niun separashon. No tin separashon. Nan ta mira komo separashon pasobra bo no ta join ku e bobedat ku nan ta kometé. Pero ta mesun trabou ku iglesia tin ku hasi, nos ta hasi. I Dios ta aprobá esei. E lus no tin mag di wòrdu pagá. Mi rumannan, Dios ta duna nos tur loke nos tin mester pa prepará pa su binida. E altar, einan nos ta haña e problema pa piká i nos hende nos no gusta atendé e problema ei. Pero bo yega na e altar, Ta e problema di piká bo ta bai topa na e altar. Pero ora bo yega na e problema di di piká, esei ta yuda nos mira dilanti na e Mesias ku lo bini i ku lo hasi e trabou ei pa solushoná e problema di piká, duna nos forsa pa nos por vense e problema di piká, asina ku nos por prepará pa su pronto binida. Na e altar, konfeshon ta wòrdu perkurá. Perkurá pa konfeshon, ripentimentu i rekonsiliashon. Na e altar, mi ta bolbe ripití, na e altar ta perkurá pa konfeshon, e ta obligá nos pa bai riba rudia i konfesá, si no e piká no ta kita. E piká tin ku bai riba e lamchi ku ta bai wòrdu matá pa tuma bo lugá. Esei ta bo supstituto. I nos supstituto awe no ta un lamchi bibu, pero ta e lamchi Hesus. So percura pa confesion, percura pa ripentimentu. Ripentimentu ta cambia pa mehor. Nos tin cu cambia pa mehor. I laga nos buska mehor, mi rumannan. Nos laga nos no laga nos keda kologa ei ei abounan. Pero laga nos buska mehor, repentimentu, anto e ora ei rekonsiliashon. Nos ta wòrdu rekonsiliá. Laga nos ofrenda ta kompleto. Spiritu, alma i kurpa mester wòrdu dediká na Dios kompleto. Niun buki di mundu por kambia nos mente manera Beibel. Niun buki di mundu por duna inteligensia manera e Beibel. Niun buki di mundu ku por duna kurashi i speransa manera e Beibel. E Palabra di Dios. I ta p'esei Satanas ta purba pa baha interes den e Palabra di Dios. Keda kologá den sierto kosnan aña bai aña bin. E amor di Dios, e amor di Dios, e misericordia di Dios, amor di Dios. Pero nos ta ninga di mira e e sobra kos. Pero Dios ke un sakrifisio bibu, un sakrifisio kompleto, i esei ta yuda kambia pa mehor. Nos tin ku kambia pa mehor. Ora Adam i Eva a ninga òf nan a nan a e palabra trobe nan a nan a no a tuma e e mandamentu di Dios serio. I Eva a bai kome di e fruta, pasobra e no a tuma e mandamentu di Dios serio. El a neglishá e mandamentu di Dios kome di e fruta di e palu di konosementu bon i malu. Dor di esei nan mustra nan deskonfiansa den Dios. Pero na mesun momento nan a mustra lealtad na Satanas. So, mi rumannan, den nos actitud nos ta mustra dos cos. Si nos desconfia Dios, nos no tuma su palabra serio, nos ta mustra lealtad na Satanas, na enemigo. No tin un kaminda meimei. Fo'i ora bo ta deskonfiá e Palabra di Dios, bo no ta bo no ta tuma e serio, na e mesun momento bo ta demostrá bo lealtat na Satanas. Ta p'esei nos tin ku kombertí, nos tin ku konfesá. I akseptá e ofrenda ku Hesus a hasi pa nos na e krus. Kombertí, repentí, konfesá, akseptá. Satanas no por tin dominio riba nos, al ménos si nos permitié. Ta ora nos permitié, e tin outoridat riba nos. Pero si nos permití na e otro banda, Hesus tin outoridat. Ta p'esei ora hende peka, e promé kos ku Dios a hasi, mata un lamchi pa bisti Adam i Eva. Pero ta promé bia nan a mira morto tambe. E promé sakrifisio, e promé lamchi ku Dios a mata pa por bisti Adam i Eva, ta e promé lamchi ku nan a mira morto. Nan a mira kiko morto ta den e lamchi. Nan mira ku ta nos falta e lamchi a muri. Pa nos pika e lamchi a muri. Pa nos pika Hesus a muri. Fo'i prinsipio mes ora e lamchi a hunga un ròl importante den e bida di e yunan di Dios. So, e ta kuminsá ku e lamchi, e ta kaba ku e lamchi. P'esei, den e Jerusalem nobo, einan e lamchi di Dios lo t'ei atrobe meimei ku su pueblo. Gradisí Dios pa esaki, mi rumannan. Pago di piká ta morto, e don di grasia di Dios ta bida eterno. Laga nos lesa Revelashon diestres, ocho. Revelashon diestres, versíkulo ocho. Bon dia. Bon dia. Aha. Aha. Revelacion Let me 3, take the step. 8 ta bisa, I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skibí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Ok. Um, i tur ku ta biba riba tera lo, lo, lo ador'é? Esei a mana ti? Sí, um, i tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu skribí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Sí. Bo ta, bo ta mira kon Satanas ta traha? E ta bisa tur ku ta biba riba tera lo adorá e bestia. Pero sa, nan, nan a laga esei afó. Ora ta manera ta, ta Hesus bo ta adorá. Pero e ta bisa, lo adorá e bestia. Tur esnan ku nan nòmber no wòrdu skibí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. So, e ta bon kla akinan? Si, si bo obedesé un, bo tin ku desobedesé e otro. Si nos no tuma kosnan di Dios serio, nos ta tuma esun di Satanas serio. Pero tur ku ta biba riba tera lo adra e bestia ta pa nos tempu, mi rumannan. Kuantu ruman adventista ta prepará pa e kos ei? Nos ta adora e bestia, anto ainda nos no ta mir'e. Henter e logo di nos iglesia ta adoracion di Satanas. E logo no ta logo di Dios. Ta completamente satanico. Entonces ta e e logo cu Dios a duna su pueblo. Dios a duna e logo di e tres angel. Anto nos organisacion a kita e tres angel, buta e logo di Satanas. Asina ku nos ta kana ku un nos tin un bandera di Satanas den nos iglesia. Ta p'esei ta bisa nos, Satanas lo yega di buta su bandera den iglesia di Dios. I nos ta adorá vrolijk verder, manera nada no a sosodé. Nos ta verwaarloos e palabra di Dios, nos ta verwaarloos e lus. Nos no a, nos no ta buta énfasis riba e lus ku Dios a duna e pueblo adventista. E shete pilarnan di nos fe a wòrdu buta un banda. Esun sentral, e pilar sentral a wòrdu kitá, kual ta e sanktuario. Ainda, ainda nos no ta mira ku nos ta adorá e bestia dje forma ei. Si bo no ta adorá Dios, bo ta adorá e otro. So mi rumannan, e e estudionan aki ta estudio serio. Dios a manda su Yu pa kondená mundu, pero el a bin pa salba mundu tambe. No a manda Hesus pa kondená mundu, pa salba mundu, pero mundu no ta tende, rumannan, e lo wòrdu kondená. Laga Dios yuda nos. Laga nos, pa nos yega na fin, Salmo 119, 119, versíkulo 172. 119, versíkulo 172. Laga nos kaba ku e tekstnan aki. Un 32, brother? Un 72. Un 72. Uhum. E ta bisa, laga mi lenga kanta di bo palabra, pasobra tur bo mandamentunan ta hustisia. Ok, Amen. laga mi lepnan kanta di bo palabra. Stima su palabra. Bo tin gana di papia di e palabra. Pasobra tur bo mandamentu ta hustisia. Lesa pa mi versíkulo unu, sinku, unu. 151. Unu ku sinku, brother? Unu, sinku, unu. Si. 151. Di di changes nebe mes. Si, si. Abo ta serka, o Señor, i tur bo mandamentunan ta bèrdat. Amèn. Tur bo mandamentunan ta bèrdat. Tur bo mandamentu ta hustisia. Rumannan, ta esei e mundu ta ninga. E mundu a bot'é un banda. Anto na lugá nos lanta pa Dios, pa mustra mundu, nos ta drumi i nos ta bai frei ku mundu, bai frei ku e bestia, bai sinta den nan reunionnan pa bai mustra ku nos ta bon kristian. Anto lesa pa sera, nos ta lesa un 52. Ok. For di promé aya mi a komprondé for di bo testimonionan ku bo a funda nan pa semper. Sí. Amèn? Sí, pero for di promé aya mi a komprendé for di bo testimonionan ku bo a funda nan pa semper. E testimonionan di Hesus, su dies mandamentunan, e spiritu di profesia, e palabra di Dios, tur ta testimonionan ku Dios a funda pa semper. E no ta kambia. Ni tempu moderno por kambia. E rumannan laga nos tene duru na e lus, e lus ku a keda skondí pa hopi aña, e lus a bin serka nos awor. I tin hopi mas, mi rumannan, ku nos tin pa bo. E kos, e kos di sanktuario, bo ta mira ku ta henter e mensahe di Beibel ta sanktuario. Mi por haña e último tèst? Salmo 119, versíkulo 152. Mi rumannan, mi ta gradisí Dios ku nos a yega na un otro parti, ku nos por a sera e parti di e estudio aki. M'a pidi Dios forsa, sabiduria, salú pa mi por hasi e studionan aki. I nos ta prepara mas pasobra fin di aprel nos ta bai kuminsá ku e lucha entre Satanas i Kristu den santuario. Anto ruman nos ta mira kon importante santuario ta. E lucha entre Cristo i Satanas den e santuario. Pero tres siman e ainda mi ta sigui ku esaki anto e ora ei mi yu hòmber ta bai tuma over riba e parti ei. Masha interesante mi ruman. So nos tin hopi kos mas pa bosnan pa prepará seriamente último añanan ku sobra pa Hesus bin. Amen. Ku nan plan ku nan tin último tempu ta 2025, promé ku 2025, promé ku 2027, tal kos mester ta kla, tal kos mester, esei ta plan di mundu, Satanas. Satanas sabi ku e binida di Kristu ta pronto. Nos ta bai sera 6000 aña di piká. I mi ta sigur si Dios, Señor no ta permití mas ku 6000 aña di piká. Seis dia nos ta yega di un dia sosiegu. Seis aña nos tabata yega na un aña di sosiegu den Israel. 6000 aña di piká nos ta bai drenta 1000 aña den shelu. Es desir, si nos wak e efentonan, nos ta mira ku e binida di Hesus ta hopi serka. Fecha nos no por buta. Manera nan a buta fecha ku dia ocho di aprel ku e koi di luna lo ta un rapture. Un rapture lo a tuma luga, hopi hende lo wòrdu tuma den shelu. E rapture no a bai, 8 di april a pasa, e eclipse a pasa. Awor, ayer anochi mi ta wak un otro, un otro kos ku nan a planea ta, ta dia 24 di sèptèmber. Nan ta spera ku e, e rapture ta bai tuma lugá. Bo ta mira kon Satanas ta gaña nos hende nèt promé ku e binida di Hesus. Nan ta spera un rapture. Hopi hende lo wòrdu tumá den shelu. Nos lo desparsé. Anto despues di shete aña, anto lo bin bèk. Último tempu na kos hendenan ta kayente kayente iglesia Pentecostalnan ta predika e mensahe. Asina Satanas ta gaña mundu, a Dios a yama nos ku e lus, anto nos ta bai join ku nan na lugá nos trese e lus. Pero danki Dios mi rumannan, Dios tin su maneranan pa buska esnan ku ta seriamente ta busk'El, ku ke ta salbá, E ta permití nos pa nos risibí e lus, pasobra e lus no tin mag di wòrdu pagá te ora Kristu Hesus bin. Dios bendishoná boso, mi rumannan. Anto otro siman, Amen. misericordia di Dios, nos ta bai drenta un otro fase di e santuario. Mi ta entregá e palabra. Danki ruman Valois, nos ta aprecia e tema cu a wordo trece awe. Rumannan, despues di a scucha nos tin remarke, pregunta, prome cu nos cera, mi rumannan. Laga nos, laga nos miho haci un palabra di oracion pa cera, anto despues nos ta bay p'e preguntanan. Bo? Nos ta ora. Nos bon Dios, Tata Celestial, nos ta yama bo masha danki awe mainta pa e tema di santuario trese pa nos ruman Valwa Smith. Danki pa konsientisá nos ariba e manera ku hopi detayes ku Dios ta mira riba nos komportashon i nos konduktanan, Señor, ademas di e fe ku no por kana su so, pero e mester kana ku viktoria riba piká. Tata, laga ku abo por obra esaki den nos. Nos ta roga bo, pasobra den nos mes nos no por nada, pero nos ta rekonosé ku den abo nos por tur kos. Bendishoná nos herramienta i duna nos un dushi preparashon di Sabat. Nos ta roga bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Si mi rumannan tin pregunta promé ku nos sera, tin remarka, tin remarke? Sí? Um, sí, mi, mi ta tin un par de remarke, mi no a skibi nan, pero no ta remarke, ta un pregunta. Um, Ruman a splika bon bon ku nan ta djis um, papia prediká di amor, amor, amor. Um, mi sa presis kiko ruman ke men, um, pero Amor bashi, sin nada, sin contenido, tin na nos por yam'e amor, ke men di hopi bia e ta hopi superficial den iglesianan, anto e ta un tendencia ta pa nan ta pone esey so, anto e partinan cu Dios a pone ta tur cos e mester contene, nan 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 ta kita afo, bo no ta haya e bel pa bo sigui bisa tin un fundamento pa cu e amor ei. Pasobra e te amor ta ei sigur, e ta hopi importante, e ta di prome lugar, pero bo ta haña na un prome lugar, di dos prome lugar, stima Dios, pero despues tin tambe cu kisei ta entre, ki kisei ta contene. Anto mescos tambe e e palabra di Dios ta completo, nos a hañele pasobra cu e ta importante, anto si nos laga afo ke men di nos no ta interesa den su full mensahe, anto esei cu mi kier a bisa cu esei nos tin cu tene na cuenta berdad. Anto e otro asunto ta ta di e bandera, e bandera no e logo, Mi a yega i wak den pasado si, un di mi stebe expliké mesora amplia akinan, pero lo ta importante si, pasobra tin hende por bisa, si, ta ken a bisa bo ku ta di Satanas e ta? Dus e ora e ser humano lo tin e ke mens aparat pa pa tambe pa splika kiko dikon. Anto tabata tin un otro mas, pero awor aki mi mi no mi no e no ta el a Het is me ontgaan. Bon? Wel, Esei no ta niun problema, hermana. Mi tin e studia, mi tin e studio kla kaba. Mi a kòrda ku m'a tene un biaha serka ama nosotros, un djasabra atardi, kompletamente spliká. I e ta e ta masha simpel pa mira. E no si si un kos no ta di Dios, di ken e ta? Awel si, di E ta di Satanas. Dios, ta di ken e ta? Anto tur e e kosnan ku ta den dje. Ora bo wak e bon, hermana, bo ta mira un krus den dje tok? Sí. Bo ta mira un Bo ta krus? mira. Sí. Pero, ora bo bai buska e original, e krus no ta blanku, e krus ta pretu, anto e ta para kabesa abou. Pero Sí. den e blanku bo no ta mira. Nan skonde, pero si bo wak e bon, bo ta mira ku ta un krus kabes abou. I unda bo ta haña e krus kabes abou? Patras di e trono di Papa den Vatikano. So esei so mi ta konta bo pa bo sa ku e kos aki ta koe Satanas. Esei so, pero tin mas. Pero esun di e krus ta esun mas prinsipal. Amen, tremendo. Sí, ruman Glenda, um, ruman por bai riba e YouTube channel di Zona e Trompet, anto ta haña tur e estudionan. Ok, bon bon. Pues esun di e logo tambe tin. Ok, Amen? masha bon, danki. Sigur, sigur. Hermana. Sí. Um, ma, ma um, aprecia e parte di e, lo que nos a llama reverencia tambe den iglesia, rondó di servicio que esei nan, no? So tin bia hopi bia bo ta ripara ke ta rommelig, pero eigenlijk um, nos no a lanta asina, Rafa lo sa. Nos a lanta ku iglesia rommelig, irreverente, bo sa, e ta E ta e ta bisa bo algo. Anto p'esei mi a aprecia e parti cu brother a bisa. Brother no a bisa reverencia, pero tambe ta bisa reverencia awor. Ta klopt. Nos mester tin kurashi pa mira nos, si nos no mira nos nos foutnan nos no ta drecha. I dilanti Dios no mester nada aya esei ta koi chikitu. Dios ke tur kos akseptabel. Nos tin ku wak den bista di Dios. Dios ke akseptabel, mester ta akseptabel na Dios, si no, ta por nada nos ta hasiendo. Amen. Hopi danki. Tin mas komentario? Tin oportunidat pa unu mas promé ku nos sera? Sí, sí. Um, nos ta siñando, nos ta siñando. Papia numa dushi, papia mi amor. No, paso ta tin un un ta tin un beurt so. Ma acorda mi pregunta dor di Ruman Poppy, pero ta tin un beurt so. Anto Ruman ta na beurt, paso Mi haña beurt kaba. Nos mes ta egoista, ruman tambe mi ta konta, dus ama pa pa dos pregunta kaba, dus ruman hasi e pregunta numa. Sí, am, mi ta bisa ku nos ta siñando ke tu bai to, nos no ta kaba di siña nunka mas. Ma am, tur lokual ku am brother a a papia a bisa i ta bèrdat. Nos ta mira nan i nos ta den nan tambe. Ta Dios so por bai yuda nos pa nos haña e lus. Pasobra tin hopi kos robes bèrdat ta pasando, pero semper bai nos tin ku bai serka Dios pa yuda e hende ku ta bin hasié tur ora bai. Anto tambe mi kier a bisa tambe, ora bròder a kuminsá, bròder tabata ta bisa ku di fiamente di sen. Bo ta fia bo rumannan sen? Ami semper mi no ta fia, mi ta duna. Si mi tin, mi ta duna. Nunka mi ta gusta fia. Sa den fiamentu bo ta bira enemigu di hende. Anto esei mi no ke. Semper bai mi ta duna si mi tin. Ma un bia ta tin un mucha muhé si ku mi a fi'é. Mi a fi'é e sen ku amor. Anto tur bia ku e mira mi e ta skonde, e ta keda skonde, tur bia e ta skonde pa mi ora ku e mira mi. Ma un dia mi a dal den dje kara kara ku e no por a skonde pa mi mas. E di ku mi, Neka, mi sa ku mi tin ku duna bo un sèn ku mi a fia. E luna ki si mi ta paga bo. Mi di ku ne, No, dushi, no wòri ku esei. Laga e kos ei keda tre lomba asina. No wòri. El a bira un contento pasobra ya mi a mira cu e un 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 pisa a bafi dje. Anto mi di cune. Nos kada un t'ei pa yuda otro. El a bai, mi a mira su kara bira asina kontentu. Mi tambe ta kontentu pasobra mi no ker a kobr'el mas tampoko. Esei mi ker a bisa. E ta korektamente, hermano, ma mi ta, bo ta prefera duna dan ku fia. Pasobra e ta daña hopi kos. Anto, mi ta splikando nan, si bo tin problema, no no buta mas problema riba problema. Pasobra bo ta bai fia aki, fia aya, fia aya, asina bo ta montona problema riba bo. Anto, nos no por koopera ku hende pa nan bai pèrdí. Anto tin dia e persona ta puntra bo, e tin ku paga lus pasobra kiko kiko. Mi ta bisa, escut, na mi, na mi e kuenta mi ta bai pag'e. Si, si ta konfia bo ta konfia mi, ta konfia bo. Mi di no, bo a bisa bo ku bo tin ku paga lus, wèl, na mi, mi ta bai pag'e pa bo. Einan bo ta mira ku e ta bin ku otro intenshon. E e kos e e ta hopi tristu, e ta hopi tristu. Pero mi ta preferá, manera hermana bisa, si mi tin ku yuda, nos ta yuda. Si mi mester bai ku bo na supermarket, bo no tin nada, nos ta bai kumpra nos kosnan. Siman pasá mes nos ta tin un un hermana ai, hopi tristu situashon. E ta ei, nos ta bai super, ami ku mi kasá nos ta bai ku e, bai supermarket, Tuma tur loke bo tin mester, yena bo garoshi tur ku bo tin mester. Ora nos yega kasa nos ta bai. Anto nos ta hasi, pero no fia. Pasobra bo fia e persona e no paga bo, bo ta hinka den problema. Anto un otro kos tambe, Bijbel ta bisa, bo a primintí, mi ta bai paga bo bek, bo a primintí, bo kumpli ku bo promesa. Pasobra ba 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 disidí pa laga e rumannan dushi, pero e ta bai ser ku otro hende, ta sigui bai. Mester stòp kompletamente di pensa asina. Primintí anto no kumpli, esei tambe ta un piká. Pasobra bo ta bai hasi ku mas kosnan ku bo ta primintí, pero bo no ta kumpli. So ta mihó bon permití at all. Amen. Danki, ruman. Ruman Glenda? Um, danki ku mi e chens toch. Um, si, ruman, um, ta door di e referencia mes, um, anto ku e kurason puru. Anto, um, e loke ku Ruman a bisa ta bèrdat. E ta asina ku ora ku bo ta, bo kurason ta puru, anto Dios lo sòru pa e saka bo for di e eror. Anto dor ku bo kurason ta puru mes, lo bo kontestá, anto e lo saka bo for di e eror. Pero ora bo kurason no ta puru, anto bo ta hasiendo kosnan robes sin referensia, bon bo sali for einan pasobra bo no ta skucha, bo kurason no ta puru pa Dios. Anto, ya, esei mi por bisa un pida di experiencia, cu mi no ta bay bisa cua, pasobra esaki no ta importante, pero dor di experiencia mi ta mira con e amor di Dios asina grandi cu e ta, e ta yuda esunnan cu ta den un eror pa sali for e cheinanan, pa nan haci cosnan na su manera. Anto, eseinan, e alegria, e gozo mi tin den esei, cu Dios ta bon. Sa kiko ta e problema, hermano, ku ora bo na bo no ta mira bo kondishon. Ta p'esei ta bisa e sakrifisio di bobonan. Bo no ke mira, bo ta kere ku bo bo kurason ta puru. Anto si bo ta kana idea ku mi kurason ta puru, esei ta e ta gaña bo. Dios ta wak mi kurason, Dios ta wak kurason, pasobra bo ta kere ku bo, pero Bijbel ta bisa nos bon kla, e kurason di hende no konfia, no konfia bo kurason, pasobra ta un un problema grandi. Esei ta nos kurason engañoso, Bijbel ta bisa nos, engañoso e ta. Anto hopi hende ta wòrdu engañá dor di nan kurason. So, lego mai kurason kumpli ku loke Dios pidi bo pa hasi, e ora ei si bo kurason ta bira onesto. No Amen. Anto omgekeerd, no, no omgekeerd. Amen. Anto e ora ei esun e hendenan ku ta kere ku nan kurason ta kla kaba, nan no ta habrí. Anto nan kurason no ta puro, esei nan ta kere. Sí, Anto sí, ora ei, nan no ta habri pa pa Dios mustra nan nada, pasobra Dios ke No. mustra nan, pero Sí, nan no sí. ke. Nan ta ke. Amen. Mi, mi kurason ta puro. Ya, ba sera porta. Ok. Danki rumannan. Tabata un placer awe meinta pa nos por a crece mas den gracia conocemento di nos Señor Jesucristo. Un oracion final pa nos por cera. Ruman Steven Day, ami puntra. Ok. Nos reza. Amen. Pero santo nos tin abo danki tata pa e tema djawe. Nos ruman Carlos Smith ku a trese. Sigui benshoné, sigui guielo tata. I nos tambe Señor ku a skucha. Asina nos por pone na práktika lokual ku nos a skucha. I tambe Señor ku nos por hiba esaki over na otronan Señor. Benshoná kada un ruman tambe Señor. Sotis tambe famia. I kada un ruman aki riba ku nan famianan tambe, Tata Santu, ku nos por representá Bo riba tera. Asina ei, Señor, ku otro hendenan por yega na konosé Abo, kual ta bida eterno. Danki, o Dios, nos ta gradisí Bo den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Gloria a Dios. Danki, ruman. Bon rumannan, felis sabat pa kada un di boso.